Duo matāra ma sondo, mfundan mana, yi bura ba ke pe shuong, na bisa bi kumbo mvimbo mbibo misil kumsa. Yere bo ka kwe na bo mpine ma kwe mbe ye zia dio shuong. Yin bo ka ni shuong ritu, bo kile na wa kwe mvimbo manti Yesu wutu. Yeri labgi na bingu bo mabwangsa. Wa saga, oburu bo baliole bo nyul. Mboti bo mbe bo mbwe bwa zia kiana ke balevu. Opfunde yori tu, yeri bo shoma mbwomsi, buru babana, bo na bona. O nabi ke gi an tiesi lwanga bo yul. A bele wa, an pegama. Ponga bwangsa bi bang min len lebi. Lin nye min be a bie Galile. Bo nye min len lebi na, bo yena kwa mu amamu. Giri nye mabwo bo sal min biuri. Tina bo bumle nye cross ri. Dina, duon lal nye kepega. Owa bura bo bwangsa ri bi bang Yesus min lab lab na bi wema. Vubo mvuma pe shuong, po nyina, yere bo bunya min luma wumna vu, e ya na burbanga min betina. Bura bo min be mina na, Maria Madeleine, Yohana, ya na Maria nyungma Jacques. Bura banga min be luanga na bo, bo ya min be bo ze bu min luma po vu na vur nyina. Bur bo min tane tare mamana, bo min pongle vala na, ma min be pwe pwe. Bo min be bo ze bwangsa na, bura be na bo nzimle mama pi. O Pierre nyok walga. Singa mfunde ke pe shuong. Lin yan kama pan wu, balo nye balo si, awa nyina sa kobi ntele bo min ka Yesus na bie. Yeri nye nia kulye, nye zia ka sim la min langa na wi. Duo vur na vur gina, ko buru ba luanga bo jik ti ken, pe ke kwar nzini dzina na Emmaüs. Yo min ti ti bebe ma wula man kolo ma ba, pe ke na maku ti Jerusalem na ke pan Emmaüs. Bo ke wa, bo zi ke ka tane ma mumu ya min langa mana. Bo zi ana ke ka le, na ke ka sama don zina nzi, o Yesus mere fula. A ke luanga na bo. Di bo min wa be wa, bo jama nya nyina, di sa nzini sia sana, bo ba kele be na mful limo na Yesus wo wi. Giri bin zi ke ka lam zina nzi. Yerbo tiyo, luna na vil min limari. Murfur luanga yo, tina na Cleopas, nyogo na nyena. Ye yiri pi mur dzil Yerusalem. Kumbo dzim ma manzi langa tina mafuma na ri. Ka mam ri manze manzi langa wu. Bo ndande digi Yesus mur Nazaret. Nyembe mur ampak malap. Bi bang bie, hea na minsia mie, bi bian lunda na ngangal, mi manzambi na mi mabur bo beyari. Nye bo tio shwe bo pare na bo tumba bo ka, bonzi kumbo kwang, pe na bo guenye. Yer bonzi nye bumle krosiri. Vio, vimbe na mabvena nye bo ki kur Israel. Di yo mu adol mafumalal, mamre momanzi langa. Jama bena, bura bonzini bo luanga vi, bo mpingu vi mabwangsa. Bo mbe mfundan mana peshuong. Di ba pole kwe mvimbo nwo wu peshuong. Yer bonzi avi bu mpo na, bo nyina bo engel na mimo. Ki bo engel ba le bo na kina, Yesus yin tiesi. Bur bonzini bo luanga vi bo, bo nke ya wu peshuong. Yer ya bo kwe mama bie, mpi bura bonzi le na yue. Di savur, Yesus mere, ba pole nye kwe wu. Bo bi bur bo yi kar gu amam. Ki ya ku ga vala mam mo bo par mala min le. Bo yenzi zina Christ puga mbi nyenzi puga na wi. Ya nzambi la nye buma ye. Yer nye tare, agi si bo mama dirnye, leble min tila, tare bo Moses, na ke pan bo parwa la bo bea. Fula bo nke mafula bebe na kwar bo minkeke. Yeri Yesu nyo sambi saki na nyake gigia balewe. Ba gyaleri na nye na nye dio na bo, bo na nye na. Dzena viwa, kurumua heya bulfang zinde. Yeri nye ni a die na bo. Yeri bena zi kama dzina bo petebli onye nung pembe onye gumle ye. Yeri apia ye akobo ye. Wabo mima belga bo iba limona Yesus be. Tena te konye dzang ya bokina bena mvul nyina nye ba kiri bona bona. Ya sari fi mbaga on bisaki na sienzi fi dzig mi limari lini nye mbaga nye nzi afi le mam zina nzi na pial vi mi ntila. Tena te wa kobo ti nya ke Jerusalem. Pan bom palma wu yere bo kwe wo gi wum na vur ya na burbanga min be lwanga na bo bo na bo gi bo baba na na eyi mere pwe pwe na ntim pega Simon nyina nyina mimo yere bo gi bo baba na bo ya bo tare ba tane bo mami langa nzina nzi bo na bona eyi kolin nyezi pia pembe bo visi limona Yesus bo nwie Hoziana lampi nwie wa saga Yesus fulama titi wanwo nyogna bona. Mbo wu na bi. Yere bo gi bo ku yama ba funde ba vala riwana bo zi nyina nfu. Gibi funde. Hea, wana bi na mvul bena kama shuna mana min lima minere. Giganga me mabo na maku. Mele bi na me wonyina. Yalanga me, giganga me. Binzi me nyina, me bir ngul, sindi yo abele na ngul. Di jama be ma shusi mo, bo mi wa be bo kire le vala labgena. Yesus nyogna bona. Bibi mara samuri na mvul diwa. Kobo le nyen kinga fu, yeri nye tara adinye ywa shwa Bo bi bang bi na me mi lele bi. Din fono bi min bebe luanga. Bo me mi lele bi na. Ye wia na mamo mea mi bentila peliang. Masila lunde. Ma mi bentila pe kalar ma mbina ma Moses. Kalar bo par mala he na kalar bo som. Ndina bo ye yintila. E yintila na. Chris ki puga. Di duon lal nye ki pega. Vu shuyere. Na mvulma dina ye bur bo ki kaka bunkuna apo mi la mo mi miare. Na le bur na bo zirga mi lima. Ndangza mi kera mi miu miu. Labri ye ki tare Jerusalem. Bibo ye bon pumbo labri ye. Mo, me ki bi lum le sata min ka. Di biog. Dianga wati sonritu. Na ke pan pil bi ki bwa mangengal vu vu. Yeri nye numbo kena bo bebe na Betani ya bindel ma bo fuo agumle bo. Yeri ye bena anzela wa gumle mbi onye kuala na bo. Yeri anungo abire bvuo. Mamana mo mea, bo jig bo ba bumle nye. Yer bo nia ke Jerusalem, lunda na mashusi. Iba langle pil wo nye wi ape tempel, bo nzia bumle Nzambi.